Sirui Lili Festival gi matangda lengakna tuminna leishinba yaroi festival asida yauba chatkadoriba miyam chakchana ngak sengadabani haina Federation of Haumi na mari leinaba singi pukning chingsilakli Federation of Haumi gi President Sapamcha Jadumani na thadorokpa cherol amana hai malem gi tongan ba mafam kayadagi lakpa miyamna saruk yaduna tha asigi kundagi kunmari fauba pangthokadoriba state level Sirui Lili Festival asi international level da pangthokpagi tangai phadaba lakle wafam asi thabakta onthoknaba lengakna thabak paikhatpham thoi festival asida yauba lakadoriba miyam ngak senaba paikhatliba security gi thabaksing miyam da khangalu festival asida miyam aki akhang yaudana chathanba haibasi lengaki mathoni kuki gi lup amana festival asida yaunabagi damak maitai singna Kukina khundaba lamsing phawraga chatpa yaroi haina phongdorakraba matung kuki gi lup ama amuk madu makhoiga mari leinade haina sengdorakpa laikre sengdok warol aduda maitai singna makhoigi lam phawraga chatpa yagani haiba warol di pankhide festival asida maitai singna saruk yarabade mapung phagani haibasi khangbadagi threat tawrakhiba adu lengakna makhoigi mathakta lokhatpham thokpa action amata lokhatana tumina leishiliba ase chingna ningai ni lengakna festival ase mapung phana pangthoknabagidama festival asida saruk yaba chatkadoriba khudingmak tekta kaidana saruk yahangani amadi pamdaba thodok amata thokaloi haibagi chap chaba thajaba adu miyamda pifam thoi hainasu cherol asina makhatana phongdorakli